กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve sehˆ moˍ, chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa sehˉ hteˇ baˬ ha pa awˬ hk'aw lo 10 nyi htaˇ law k'o hpu loꞈ la tuˬ yoˬ. กลุ่มเปราะบาง sehˆ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lehˬ, a shu a shu le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ moˍ lehˬ, yaˇ ehˉ taˍ paw la taˍ ve teˇ ha pa taˍ leh, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh, nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh, sehˆ moˍ teˇ moˍ คนพิการ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi sehˆ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ yaˇ ehˉ leh คนพิการ teˇ hpaˍ, 10 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, hpu loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ ha pa ve 600 baˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o, teˇ ha pa ve 600 baˬ taˍ leh 1000 baˬ hk'a gaˬ chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ a shaꞈ hk'aˇ suh te leh piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh คนพิการ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ ha pa ve 800 baˬ taˍ leh 1000 baˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 10 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve คนพิการ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ ha pa ve 1000 baˬ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, คนพิการ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o, teˇ ha pa ve 800 baˬ g'a ve yoˬ mehˍ. Chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chi sehˆ moˍ htaꞈ teˇ ha pa le le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ chehˇ ve hpu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve sehˆ moˍ, chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa sehˉ hteˇ baˬ ha pa awˬ hk'aw lo 10 nyi htaˇ law k'o, hpu loꞈ la tuˬ yoˬ. กลุ่มเปราะบาง sehˆ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lehˬ, a shu a shu le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ moˍ lehˬ, yaˇ ehˉ taˍ paw la taˍ ve teˇ ha pa taˍ leh, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh, nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh, sehˆ moˍ teˇ moˍ คนพิการ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi sehˆ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ yaˇ ehˉ leh คนพิการ teˇ hpaˍ, 10 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, hpu loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ ha pa ve 600 baˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o, teˇ ha pa ve 600 baˬ taˍ leh 1000 baˬ hk'a gaˬ chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ a shaꞈ hk'aˇ suh te leh piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh คนพิการ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ ha pa ve 800 baˬ taˍ leh 1000 baˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve คนพิการ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ ha pa ve 1000 baˬ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, คนพิการ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o, teˇ ha pa ve 800 baˬ g'a ve yoˬ mehˍ. Chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chi sehˆ moˍ htaꞈ teˇ ha pa le le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ chehˇ ve hpu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ.